Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Ogest 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Coktor mazé sairjon maijjé ezzonó no more. Aikkafor mazé duizon maijjé ezzon moijjé, ar ezzon Azraile hotá hoór. Zaibo né náki táibo? Hálot endilla. Tóile ei duniyair hamor bútore Rohingya maille moron, Mok maille no moron. Baki basoinna de Allah. Yiánoré yó buzí fara foribó. Coktor mazé ziyán foila bóle sairjon moijjé, sairjon duk faiyé hoór, ezzon moijjé yó en hoitó sar, kiyé no more en hoitó sar, ek ekzonor hóborot eddoilla. Tóile ziyán niki sairjon newattí ezzonor fundor gusó sak gorí giyói en hoór. Óbi maiyafua. Fundot mazé gussór ettura uddá nai, sak gorí giyói, dhoóñr bumor sílka foijjé dé síri niyói dé en hoitó sar diriya. Foila bóle gura uggúa maijjé, baade ar uggúa dhoóñr maijjé. Tóile hé hísabor uore no more, femili gór perecani gorér, fuain sáin gura, fañs zoinna femili sinta tiriya. Dusára Rohingyar femilir mazé óiye dé ki yián só. Zibá niki Aikkafor mazé duizon manúic, tóile ezzon sugótti bonduk guli, guli de asé suksái maijjé dé. Suksái marat honó suksái maijjé hé no, marar mazé uoddá hottí thíki oró maijjé dé. Usol zagattú maijjé, uorottí maijjé. Thíki oró maijjé dé eçé, tóile suksái guli oré, intú guli oré, intú neli giyói dé. Ekultí guli oré, ekultí neli giyói. Neli oré uitar gaat foijjé, ficóttu asé dé itar gaat foijjé, intú neli. Tóile suksái guli oré nelat mazé bondukor gula zetókkonot zikká zai faijjé, zartí foijjé suksái híte baiccé, híte hotá hoi farer, híte foriyoré, guli tesot mazé aiyóre, intú foriyoré, intú neliyoré, ikkáttu giyói dé tóile tesot mazé foriyoré de asé, guli uitar eçé foijjé goi, ite foijjé goi dé híbaye fisór ite dhuli fori giyói, mumor ite duñr di dáiyoi, guli hái baade guli neli giyói dé hétolla. Baki hondilla thíki oré maijjé en hoilé duní zonoré fóñti maijjé, ezzon moijjé. Tóile uite no more, guli ze ficótti háiye hoór íte no more, hítare doo di haçiyoré maijjé dé. Golattú zorgorá diyoré maijjé dé. Hotá yá ezzonor uore ezzone fore fán goríyoré duní kúlo hotá yá forer. Militariye Mok bagiré bazai der, Mok bagiye militariré bazai der, duniyar mamela héndilla óiye. Ziyán Rohingyaye dua morong hoódde eri. Tóile Santuli kemor Abu Siddik hoódde, Abu Siddikor de asé, edde Sakkifarar Lalu. Ei Abu Siddikor sugótti goli galsabattú neeli, uitar gaat foijjé híte dhúliyoré forigiyói. Lalur forigiyói, forigiyói de eçé ítare zorgorá diyé. Fori zaiyóre no more. Guli bútore táigiyói de uá. Hétalla forigiyói de. Tattú yó neeliyóre zaitogói bóliyóre, dase giyan óito. Fori no zaitogói. Tóile ítare no moredde hétalla zorgorá diyóre maijjé. Zorgorá diyóre maijjé en hoódde eçé kissú maincé hoitó saádde, ódode dehá dikká Rohingya ókkol ziín asé, iíne hoitó sar, aró boóut de asé baáttu maincé hoitó sar, hotá híinor uore. Foóila cúrur mazé de asé, Santolir mazé, Santoli manúic duizon barái diyóre aiyér de itará dunízone. Gorba, Mani fúañijja aiccé dé gorba, gorba bará diyóre, neeliyóre aizar goi dé, zar goi dé dhebangor uzu en hoitó saádduwa. Sakkifara uzu, dhebangor uzu, zar goi dé, en hoitó saádde. Ítara gorba bará diyóre aiyér dé, Santolittí. Mogor hotá iín. Iín Mogor hotá, zendila zendila ítara de asé hoiyé hotá híkkattú aiyér dua. Kiyá Ruáingar torfótti hoóikkattí hoóikka aiccé zudi héndila hóbor óito, tóile kiccú buzá zaito. Ar híbaye de asé, manúic uggúa zibáye guli intú háiyore intú neeli uitar gat foriyóre ze, zibáye niki uggúa de asé giya goijjé. Ziañta accíl, hotá hoói faijjé, gom táite, íba de boóut kotún accíl, hotá hoói gónda 2 gónda 3 gónda íba gom accíl. Úñcor sáñte hotá hoói faijjé. Toi híbaye hoói faijjé de hé sular mazé hotá hín zará fúinne tará kiccú hoói faribó. Hone maijjé de edde, hone ki goijjé de yián, hontí maijjé de. Baki hóbor olaye hoódde ki Santolittí de asé, Santoli barái diyóre aiyér de, Debeng zadde, Sakkifara zadde, en hoór uá. Tóile éçe aibár cómot mazé, fotór mazé de asé gáñthi de yián. Mínkeng hoódde híyor mazé ekkán gáñthi asé, Mínkengor gáñthi ólaye taráre tíaito hoiyé. Sekot mazé eriya tará noó tíya. Kissú maincé hoitó saádde eri, Mínkengor gáñthi ólaye toi tíaito hoiyé, sekot mazé tará noó tíya, solaiyóre aigiyói. Docá gurailé, docá gurailé, docá hoóde íba gulguilla. Docá gurailé kiyé rai no fare. Añárattú luwaitá aibár ottó añáráre kiyé faiyé kurbani. Kurban goillé suab. Añárar hálot hórafor mazé añára kiyór kurban? Añáráre kiyé faiyé dé kurbane? Añárar guñça koume kurban ebbe aró faille nogoríyoré, dola goríyoré rakí, 2-3 din baade ar hottó háibolla zoma gorá foittó. Fúrai zaibói de ottó íbar mazé iín hái faittám. Héçe uore aró tel neelor en hoilé yián bicí hótora. Kiyá? Garí loi ikká zar, garí loi ikká zaibó, ikká zaibó, dudu garí loi zaibó, sairkel loi zaibó, kiyé garí kereya gorí zaibó, baade moribó, baade fulice maribó, baade de asé ze honó sorkare nuksan goríbo híinor mazé. Ín goré. Lekin goróyattí ehsas no. Cis yián. Tóile Mínkengor gáñthir mazé taráre oicce, tará noó tíya, hé yiántu de asé, e Duwa Morong hoódde, Thui Morong, e Thui Morongor matár mazé arekkán gáñthi asé, híyanoré de asé telifón gorí diyé, ítara híyanottú maijjé de en hoór, sek híyanor mazé maijjé de en hoór. Ek gáñthir mazé oicce, oicce, taráre sek goríbolla, tará noó tíya. Te arek gáñthi muúnte arekkán asé de yíane guli mari diyé en hoór. Guli mari diyére mani moijjé en hoór, guli mari diyére moijjé en hoór dir. Tóile arekbar hoódde ki guli mari diyére morilé, manúic íba guli mari diyére zudi moijjé de óile, duk faiyé, dheñra faiyé de óile, noó tíya guli maijjé, dheñra faiyé de. Híbare zor aika dilo. Híbare zor goráiyoré hálal kiyá goilló abbar? Uggúa hotá naiya. Uite de dáiye ói farailla ókkolottú modot saiyé, ta baásurotte deikké, itaré hono maijjé de yián. Kiyá ite de hono ziañta aái no faribó. Zete, zete guli háiye, ite ziañta aiyón muckil asé. Nosib bicí dhoóñr ówa foribó. Ar endila raçor ottór mazé eçe dabai keéngorí goríbo. Toi te deikké bahásurot. Kiyá íte duñriyóre zailé hoddúr zaibó. Íte duñri dái goi faijjé dé, dáiyoré farailla ókkolótti modot loi faijjé, añáre modot goró, modot goró. Toi modot loi faredde ottót hiyór mazé manúic iín, manúic uggúa hiyór mazé eskutaror gurar, dudu garir gurar mazé manúic ibá asé. Manúic ibáre tulíyoré zorgarái dedde hone hámaka, ítattú yó deká foribó, ítar suk neeli giyói. Suk neeli gilé hítare modot goijjé dé manúic iín asé toó. Suk ar uggúa asé toó ítattí. Ar ítattú foijjé mottor honó noó, tontonai iín besút táke. Ekkán mosibot eri, mosibot zattú óiye te hoói fare dé hon hálot soledde yían. Baki yó Híte úñcor sáñte dái goi faijjé. Lekin itaré hone maijjé dé, dár goi dé yá sugú híkka dekí faijjé, itaré hone maredde, iíno becar hom dekít fare, hone zorgorái hone diyé dé yían. Íte hóde tar sugór mazé suk uggúa neeli giyói, ar uggúaye hóde kengóri dekíbo íte, ítattú perecanit accíl, íte dukkót accíl, íte no dehé, héndilla uggúa hotá aibó. Íte dár goi dé foñtí yián dekér, íte suki, dár goi dé foñtí yián dekéle suki balaiyóre iíno deká no foittó né. Ar hítare faijja ókkole yíñot ata hañsor maincé modot goijjé, lekin manúic ibá yíñot accíl dé no né. Guli maijjé dé eçé íte duñriyóre hoddúr zaibo? Hoddúr zait fare? Manúic ibá yíñot accíl. Eskutaror gurar mazé. Hítare zorgarái diyé hone, hítare íte zonor fore uçé manúic accíl honnúa. Ítare zorgarái diyé dé ebbe kiyé no dehé dé néki? Kiyé né kiyé deikké. Toh, militariye maijjé en hoór, añárattú militari maijjé fán no lage. Ekkán antasor mazé eriya zorgarái kiyá dibo? Ar militari mariyóre zodi zorgarái diyé dé óileyo, mane gáñthittu maijjé, en hoddíre sekottú maijjé, ítara mariyóre zorgarái diyóre, bagi olaré ókkolóre Mog bagiré bazar en hoitó saá dua, tararé duc felaibálla en hoddíre moijjé dé dé Ruáingga. Tararé duc daháibo dé no daháibo, dukkót felaibó, tararé hosúri dibo, dito saár no saár hoddín foraiyé dé moijjé dite dé Ruáingga. Buzí fara buzí. Toi etolla baki asé dé manúic zará niki ziañta asó, hítara yó foran bór óile ekká ekká zaiyó, duré dare. Foran zodi bór óiye dé óile duré dare zaiyó. Toi baki yó de asé, ítare zete niki ziañta asé, híte yó basi aibó de yíanor bór biccác nái. Yade biyúñcot, íte foóila ekká doromoro accíl. Yá hotábattára kúb hoi faijjé, hone maijjé dé, honnánti maijjé dé, hoóikkattí maijjé dé, ítara zadde hoóikka dé, híantu muúnti hoddúrottí marit fare dé, keéngorí maribó, usol hoddúrottí marit fare, muúnti zottót maijjé, híanor muúnti óibo. Ziyán ítara zottót yiántu maijjé, uoddá hottí maijjé. Yiántu mariyóre zottót nelai félaiyé, uoddá hottí maijjé, tóile hámaká íte muúnti manúic, yá ekultí noóile ekultí. Muúnti uzu uzu maijjé dé óile intú góliyóre ekultí neeli zagói foittó, dunízon mora foittó. Yá intú góli intú neelonot, intú góli intú neelonot, galsabar intú, yá intú neelonot mazé híte hoóikka óit fare. Óile yiántu maijjé, edá hottí óile, edá hottí óile yiántu maijjé, hon edá hottí maijjé, uoddá hottí maijjé. Mariyóre taré abar zorgarái diyé dé yían, ítara honíkiye no deké en hoddé, deikké dé manúic ó táit fare. Kiyólla manúic íba ar zibá ziañta ehón asé híba yó dekít fare. Nasib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.